Donc une fois la partie animation faite, c'est génial, mais bon, de l'image sans le son, ça sert pas à grand chose. My lord, we are outnumbered. We need reinforcements. We are outnumbered. We need reinforcements. Pour les cris des armées, j'ai voulu redonner un peu la même atmosphère que les cris des nains dans la bataille des 5 armées. Donc j'ai fait une petite session enregistrement de cris avec mon frère et ça a été hilarant. Et essaye de changer de ton maintenant. Ça a été n'importe quoi en fait.